Iba tebur tajung anepdang, Khrista dak amanger kuinaka iba temeshi kilimbo ki aitogo, kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Iba sentep benenzükdang asenoki ken kar tena tatsü, agi tarurtema, Tanela Sempet akar aser noktaker anishitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Nenoki Kibuba sangang, pa temeshidak Tsüngrem sangang, anüng ali tsüngda nung pa ain asoshi tenüng sangang. Pa tashi tulu mapa asoshi pa sangang. Pa kanga oluba asoshi pa sangang. Jangzü ola agi pa sangang. Tsürang kongki aser tawaba kongki agi pa sangang. Asem atemba aser tsüngsangba agi pa sangang. Lisü aser jemsür agi pa sangang. Laya kongki tsüktepba agi pa sangang. Laya kongki tsüngtepba ola tashi agi pa sangang. Tang ola aliba kechi sürana agi pa sangang. Tang kanga dang pelar, na tenüng asanger, na tushitsü kanga dang tetemsü, na kiburtem madak kibur, chubatem madak chuba, tiyangluba ajak madak Kibuba na lir, anungji Oba onok taküm tilatemi Kibuba taküm Tsüngrem tanaba, na nung sanga kena dendang, Kibuba onok ajak tanela nung temoatsü angutsü, aser na sentsüwangshi peridaktsütsü, na tanelai onok semdangang ta sarasademer, Oba nai mulungba masang. Amen. O Tsüngrem onok semdangang alemli ama. O Tsüngrem onok semdangang ali ajak ayimsünga. Ali ajak asen tenshijang. Kibur asen tenshi tulu. Asen tenshi tulu. Onok dangi yokang. Asen tenshi mapaji kü dak tenzükdakjang. Mojing telok ardokjang. Onok rongnungi. Tanü ozü dak ne ain tashi apulokjang. Kibur asen tenshi tulu. Asen tenshi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen tenshi mapaji kü dak tenzükdakjang. Ozü sabuba süngyanglu. Ajak samajang. Ne dang tsüngchirsa litettsü. Mulung sentsü koa. Kibur asen tenshi tulu. Asen tenshi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen tenshi mapaji kü dak tenzükdakjang. Alima tayongzükba tulu. Koktettsüsa. Alu tamenji rotentsü. Onok yariang. Kibur asen tenshi tulu. Asen tenshi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen tenshi mapaji kü dak tenzükdakjang. Kibubai yangluba lima ya kodang tatembang ka arudir, nisung merijang merijang. Kibuba tsüngdang o bendangtsü. Putu sa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü aruagi onok den mapa inyakang. Tenangzükba o ataloktsü. Ali chuba ser jamirtem. Yisu dak mamangertemi ya kü nela kümzükang ta shitsü. Putu sa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü aruagi onok den Mapa inyakang. Kü kibur kodang na arudir, alima nung alir tang tashi, menen talemba nung lidaki, kodang tatem lia toktsütsü. Putu sa putu Tsüngrem, tatembang maka Tsüngrem, tanü aruagi onoktem mapa inyakang. Tsüngremi yangluba lima ya, koda tesüngmangtsü ka lir. Yangi na lidaktsüba yong, kibur mulungji alidima. Putu sa putu Tsüngrem, tatembang maka Tsüngrem, tanü aruagi onoktem mapa inyakang. Kodang Yisu Khrista arudir, taküm alir ajak, pa tsüngdangsa pudaktsü, pai na obendangtsü. Arung arung atianu, joko mapang mali, anü ludar. Anü ludar, na renemang, joko mapang mali. Kotak nung tejashi mali, ajeba malitsü, teti tepela alitsü, yangji na alitsü. Arung arung atianu, joko mapang mali, anü ludar, na renemang, joko mapang mali. Pai na ayimtena ajar, tanüsa arungma, kotak limaji atongtsü, na tangsa renemang. Arung arung atianu, joko mapang mali, anü ludar, na renemang, joko mapang mali. Maneni Kibubai ajar, temulung meyipang, ne temulung ajak agi, bendanga agüjang. Arung arung atianu, joko mapang mali, anü ludar, na renemang, joko mapang mali. Tasen Yirusalem yimti nung, rishi kangshi kecha mali, hon yimti tasen nung, tatem maka, asen talidak lima, Kibuba arutsü mapang tongogo. Temeshitep purtem dang pai anir aotsü. Tepelatsü anogo tulu, Kibubar nütsüngtembo ajak, Kenübo asen ajurteptsü. Yangjibo mepilatsü. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtep purtem dang anir aotsü. Sarasadem asen jenokdak. Alima nung timtem tushi lir. Yangji tejashi kecha mali. Pela alidak lima. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtep purtem dang anir atutsü. Kodang kotak jangzü aputir. Idangjibo mapang malitsü. Teshimtep purtem pa den. Pa arua kümzüktsü. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtep purtem dang pai anir atutsü. Ni metet kenü Kibuba kotak nungi alutsü. Pa den anogo tasen ka adoktsü. Idangji ni kü tembartem den mepet nung ajurutsü. Pa den anogo tasen ka adoktsü. Kibur arur mepet nung. Mepet nung arudar. Kibur arur mepet nung arur. Iba anogo tulu nung tamang kecha malitsü. Asen taküm teraksaba malitsü. Tesüngjem agi kendena Kibuba den alitsü. Pa den anogo tasen ka kenü adoktsü. Kibur arur mepet nung. Kibur arur mepet ma nung arur. Idangji temeshibur pa dang ya ni tentsü. Pa dang ya ni tentsü. Aser iba anepdang tesangwa nung Kibuba sentsüwangshi nung pelatepa senteptsü. Pa den anogo tasen ka adoktsü. Kibur arur mepet nung arur. Kibur arur mepet nung arur. Menen koa bener Yisui ajar. Ano na temenen nung alitsü nung. Pai ajangna nai tang maruner asü? Pai ne mulung meyipa arudaktsüner? Tang temulung meyipa mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Tanü Yisui ne taküm akiner. Asen arishi anogo madar. Nai hon yimti nungji meliner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipa mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Kishi lapoker Yisui na ajar. Shirnoki maruner maneni ajar. Temeim ola agi Yisui na ajar. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipa mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Kotak tebur ajung tesüngmangtsüka. Kotak tenya seraphim ola agi. Pa tenüng temeshi ta ayimtener. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipa mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Arung atianu mulung meyipang. Yisu arutsüba mapang tongogo. Temeshitep apur ania tutsü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipa mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Tsüngremi moajang. Tsüngrem chirtem koinaka pa külemtsü, iba tekülem tenla kidang alirtem, aser telsem balala nungi iba tekülem nung atener ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bena arur. Tanü sentong nung menden nüngsang kichu, asen fellowship nung ET member aser Tsüngrem o, asen lenir ex-pastor Reverend Doctor N. Tsütir pa ajanga Tsüngrem o sang bena arutsü, küm talangka iba arogo nung sanüker ka ama inyaka arur, tanü anema lia, ali shimang nung tashi lia, yamaji arogo asoshi aküm sa litettsü, Tsüngremi pa taküm anema moatsüba asoshi tenüng asanger, pa ajanga asenok dangi Tsüngrem o sang bena arutsü, asen lenir atema maneni sarasademdang yaridi. Tamalen metetdaktsüba ama asüng nungi tenzüka Father School, asüng 17 nungi tenzüker 21 tashi, Town, Tangkan aser Semedem Fellowship alitsü. Town Fellowship, Tangkan Fellowship aser Semedem Fellowship. Asüng aonung nungi 5 baji nungi tenzüka Elim Hall, aji Tangkan nung Elim Hall nung alitsü. Shirnokisa tenüng agütsüogo ano tenüng magütsüyonga asüng aonung 5 baji nungji Elim Hall-i Father School nung atentsü asoshi arutsü ayongzüker. Arogo calendar nung aliba ama tanü ya Dimapur Mission Higher Secondary School Sunday lir. Aser iba ya asen arogoi Silver Jubilee nüngtem nung Mission School ka lapokba tanü agi joko küm 43boba iba school ya takok nung lia arudagi. Tang ya parnok principal ya anir, aji teaching aserbo support staff ajak meyokteper, parnok lir ka ta shilir. Aser idakji tan tashi nung tazüngertem parnok 666 lir. Küm 43 tashi nungji iba school nungi lanurtem aika takok nung lenaniogo, talisa asenok iba ya mission school asünung mission dak sendakba nung, arogoi aser school-i küm nung mapang aben tanela nung asendenshia tanela indang Tsüngrem indang yamaji parnok atema revival agi arudagi, timba ka mamangertem lanurtem azünger. Anungji asen school nung zünger aortem, Tsüngrem temeim Yisu indang tila ka danga parnok mulungjang nung benuyokbaji, ibaji Tsüngremer sentong asütsü. Telok ajaki shilem agia, Dimapur Mission Higher Secondary School atema sarasademtsü, tesayurtem atema, lanurtem atema, aser managing board kati reprangdagi iba atema, ano Tsüngremi iba school maneni amshia Tsüngremer sentong ataloka benaotsü mangdang agüjang ta shia telok ajaki shilem agia külemi sarasademdi. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, oba na tenüng asanger. Nai Dimapur Ao Baptist Arogo, yamaji Kibuba Tsüngrem, iba arogo tenzükli nungi temoatsü nung takok nung lenani arur. Küm 25 achuba Jubilee tenüng nung, tenyaba wadang nung shilem agiba nung shilem agitsü asoshi, koba Dimapur Mission Higher Secondary School tenzükogo, küm 43 tashi Tsüngremer taoji nung iba school lenania ani arogo, iba school nungi adokba lanurtem, tenzükertem, tesem balala nung prokshia, tesem balala nung tenzükba wadang nung lir. Kibuba ya ajak asoshi na tenüng asanger, küm 43 tashi, na takokba nung na taoji nung, Kibuba na tawa pangba kübok anir aruba asoshi na tenüng asanger, tanü Kibuba Yisu principal-i anir, parnok tenzükertem koi naka lir, tesayurtem, aser yamaji Kibuba Tsüngrem arogo nung sendakba nung, yamaji school nung sendakba nung shilem agirtem ajak asoshi onoki bilemteter, Kibuba Tsüngremi nai moajang, iba school nung lanurtem koi naka lir, Kibuba Tsüngrem yamaji parnoki alima shisatsü angazükba den, Tsüngremer taoji Yisu indang angatettsüsa, Kibuba Tsüngremi mapa inyakani. Ne arogoi, nai nungloktsüba tenyaba wadang nung shilem agitsü asoshi, iba school lapoka lir, Kibuba Tsüngrem nai ibai ajanga, ne sentong ataloka, tanela tema ni arutsü, yamaji mamangertem asoshia, iba school nung azüngba ajanga, parnok ya Yisu temeim angatettsüsa, Kibubai moajang. Tanü ya tashi lenani nung, Yisu nem tenüngsang tetushi agüja, iba school asoshi maneni taoji temoatsü meshia sarasademer, oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Tanü Dimapur Mission Higher Secondary School tenüng nung parnok 150 shi Town Fellowship nung shilem agidagi maneni iba atema sarasadem nung yaridi. Hallelujah. Praise the Lord. Ajak dang kanga dang pelaba shisemer tanü tekülem len anitsü asoshi tamasa asenok den Tsüngrem o ka ni yamai azünger. Tenüngsang Ken tapu 21, tukong 1 nungi 6 tashi tekülem lenitsü asenok den yamai Tsüngrem o azünger. Alima aser yangji aliba, alima aser yangji alirtem, Kibuba meyong lir. Kechiaser pai aji tzüyim manung, aser ayongtem manung yanglu. Kibuba tenemi shiba atutsü, pa temeshidak shiba noktaktsü. Shiba teka nung ar mali, aser temulung temerük lir, shiba dak tiyazü mulung sentsü mali, mesüra tekülak agi azüng ashi masür. Pai Kibuba nungi temoatsü agizüktsü, aser pa Tsüngrem Kibuba nungi temeshiba angutsü. Shiri pa bushir, shiri Yakob Tsüngrem tejak bushir, parnok putu yamaji alitsü. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Tanü Kibubar temeshi amung nü, asen Tsüngremji tushitsü tim, aser pai ajungba, pai kümzükba, moatsüba asoshi tenüngsang agütsütsü tim, aser asen Tsüngremji külemtsü tim ta tangatetba tajung nung, amangba pur koi ka tekülem süki aitogo. Asenok ajak temoatsü kaka pusa ngur aotsü sarasadema menti ta menden tenüng nung ayongzüker. Asenok ajak tashidak agi sünga bener dang aita lir. Alishi temang tashidak agia asenok sünga lir, tanela tashidak agia sünga bener dang aita lirgo. Anungji iba tekülem kidoktsüdang, ajak nungji taneptsü ngur aotsü sarasadema dang menti ta ayongzüker, iba den ano ainlen jajar, nüngdak balala nung jajar, ta, tejak tasen, kar danga tensema lir bangla, tapai nenok ajak kanga pela shishia agizüker ni ta asüba shisemer. Ano tekülem ki metongteter, timtem tekangshi balala ajanga maruteter, pei kidang mener, pei yipten nung mener, jaka balala nung, media balala ajanga, koi ka tanep tekülem nung tendaki, asenok ajak temoatsü angutsü tanü balaka sarasadema, iba tekülem nung asenok ajak tenti ta ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajang. Tanü ni tatsüka shidi, tanü sentong yamai alitsü, sentong lenir Mister Nüngsang Kicho alitsü, aser Tsüngrem o jembir Reverend Doctor N. Tsütir alitsü. Aser tekülem nung temoatsü Tsüngrem leniba meshia sarasademtsü Tenur Yarsangla alitsü. Ken ka Yongkum Fellowship Youth Ministry alitsü, tenla meshitepba mapang alitsü, tenüngsang ken azüngtsü Mister Senmong, tenüngsang ken number 19 azüngtsü. Temeja ken Mister Jungshimanen Jamir, asen Mission Director alitsü, Tsüngrem o, aser telu ken, tatem ken 312 alitsü, menenpur ka, tatem sarasadem telok ta, tanü sentong yamaji alitsü, anungji asenoki tekülem tenzüka, ken number 44, hymn number 44. Ken number 44ji tener telok süngjema mena tadang, Tenur Yarsangla ajanga, tekülem nung temoatsü limne meshia sarasademtsü music director ya anir. Asenok ajak külemi noktaker tenti. Sarasademtsü asüngdanger. Sarasademdi. Taküm Tsüngrem, tenüngsang agütsür. Arishi moatsü, anema aliba taküm agütsü. Lenmang balala nung Oba onok nem nai nüngdak ajak peritsü. Tanü sadem sadema na külemtsüsa iba maongka agütsü. Hallelujah. Konang aser tetushi ajak ne nem agütsür. Mokokmin tapu balala bener iba talaki menungra, shirnoksa marutet Oba parnok bilemteter, parnok nem anisüngzük tesünep agüjangma. Naibo moatsür sür nung, ne temeim ama toker züzü mara senzürtema Oba nai semdangangma. Kasa mapang nung media nung aser yangi mena alirtem, alishi nung timtem kar agi danga tonga lira, Oba na onok atema timtem asüba sentizü jagi parnok dak kongshiang aser anepjang. Oba temenen sentong ajak samajang, sentong lenir anir, shilem balala agia, na tushitsü shirnoki renema bena arua lir. Oba nai parnok ajungketba ajanga, yangi tesentepertem ajak temoatsü angutsüsa, nai semdangba mapang ka sang ne ta, na nungi taochi leniba meshizüka, tang nungi tenzüka iba sentong matem tashi, na tia leniba meshizüka mepishir ko, saka Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Ken ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü, tang iba mapang nung Yongkem Youth Ministry nem mapang agütsür. Hello, test. Hello, hello, test. Hello, test. Hello, test. Hello, test. Yohani ibaji kuli aser chuba metemji mangdang nung angu, iba idangji kü dang ashia, ne kü dak ramshibatsü yimang kotak ti indang metemer, mayang oba yimti jagi ni aoner, tasen Jerusalem. Tsüngrem yimli nung yimjung senep lir, shirurutem ajak külemi alir, Yohani Khrista tesangwa shiangu, tatema kao iba dang washi. Iba yimti nungji meshiputem ajaki Tsüngrem tetushi, tayang oba yimti jagi ni aoner, tasen Jerusalem. tajungja, jaba lenmang nungji. Jerusalem, ne ayongpang nung manis tenzükler. Wagi Tsüngrem yimti nungji. Ken tetezü tajung den, ken süla tajung agi Tsüngrem nüngsang ken atenung, Tsüngrem ya ano tatener taküm tali moajang ta asenoki sarasademdi. Sentong number 4 dang jagi arudi, ter shilem aser temoatsü tenla meshitettsü asoshi, yangi Dr. Moa Imsong, pa nem bendanga agütsür. Na akaba agi, aser Tsüngremi moatsüba nungi, mezüng süngjang agi, Kibuba dang tenlang, ta Tsüngrem moa asünung. Tsüngrem moa talokja, asenoki ter shilem aser temeranger tenlatem jagi Kibuba külemtsü tenzükdi. Asenok ajak mokrem alidang ni sarasademdi. Temoatsür Tsüngrem, tekümzüker Tsüngrem, tiyanglunger Tsüngrem, aser ano koshi, fraction of second ajunga nung metoktsü lenir Tsüngrem. Nai onok dang meimba, onok dang ajungba, onok nem mola moshia agütsüba, item ajak takümji bener, onoki nai moatsüba nungi tenla na külemtsü asoshi, tanü onok nem iba maongka agütsü nung kanga pelar aser ne tenüng asanger. Tang iba mapang nung, nai jenti moatsüba nungi, ter shilem aser temeranger tenla balala agi onoki na külemtsü tenzükdang, onok tekülem nai agizükang, koba rongsen nai moatsüba nung onoki tenlar item ajak meshitejang, merüktejang aser ne tsüngdang tagizüktsü rongsen kümdakjangma. Ne mapa asoshi tapensa kümdakjangma. Kibuba, yangi tekülemertem ajak ano tali temoatsü agina yongya süda onoki na külemer. Anungji nai noklang bena mirjang bena azükarua onok nem ano moajang ni ta Yisu tenüng nung mepishir nem alongdang sang. Amen. Teloki Kibuba dang tenlaba nung shilem agia ken ka dentsü, Yisu na kü meyong. Ken züngdangba 129. 129. Sentong number 5 dang jagi arudi, tenüngsang ken azüngtsü, Mr. Senmong, tenüngsang ken number 19 azüngtsü, tang mapang lapoktsür. Tanep asenok den azüngtsüba laiji, Tenüngsang Ken 19. Tenüngsang Ken 19, ni yamai azünger. Anüngtemi Tsüngrem sentsüwangshi metetdaktsür, iba yagi pai inyakbatem indang sayur. Anogo shia iba indang sangoktsür, aser aonung shia ibaji lepshir. Parnok odong mesüra oshi kecha mali, parnok ola angashitsü makoker. Aji saka parnok ola alima ajak ajanga aor, aser aji alima ajak len nungi angashir. Parnok dak Tsüngremi anü asoshi ki ka yanglugo. Kiyimsang pei kilong nungi adokba ama, aser tashi tait tasemteper nisung ka, pei tasazük lenmang nung asemtsü pelaseta adokba ama, ibai anüng tatem külen nungi adoker, aser külen tatem tashi alunger, iba tatsük nungi kecha meima mali. Kibuba ozüngji tetemjen lir, aser tashi tasen agütsür. Kibuba temelabatemji temulung alemtsüba lir, tongmelangertem shisa kadaktsür. Kibubar ozüngtemji tapensa lir, temulung peladaktsür. Kibuba temelabaji temerük lir, aser temulung nung tangatetba agütsür. Kibuba tsübubaji temerük lir, ibai teti tatem makai alitsü. Kibuba obendangbaji ochi aser temeshi lir. Itemji hon temeja tang nungia sentiba, aser ninang mojitsü temeja tang nungia tanangba lir. Item yagi ne tenzüker kümdangdaktsür, itemji benshi nung sempet tulu lir. Shibai pa tai ajitettsü akok, meima aliba tai nungi ni meshitetjang. Metettsü munga aibelenba taitem nungi ne tenzüker kümzüka yuang. Item jagi ni tanishidaktsü. Idangji ni tai meketi aser ozüng raksaba tulu nungi merükteta alitsü. Kü pang nungi adokba otem, aser kü mulung nung bilemdangbatemji, ne madang takizütettsü kümdakjang. O Kibuba, kü lung aser kü kümzükba, Tsüngrem moajang asenok ajak moajang. Techir Senmong, Aor temejai Ao oshi azünger ama azüngba atema kanga dang pelar. Aser Tsüngremi ano ne taküm sempet tali moajang ta teloki sarasademer. Tang ano asenoki sentong number 6 dang jagi arudi kija ya temba ken ka tenor Jungshimanen asen youth mission director pai ken tajung ka dang asenok dang tena sayutsü mapang agütsür. Küm 37 shi ogo. Tanur sa imtong kazüba mapang nung, iba ken ya kiyonger kidang atemba angashi. Aser saka shirnoki aden, aser kechi item kecha memeteti liasü. Saka tawa iba ken kanga dang temulung jang nung jembia aliba mapang nung, ya shirnoki aden ta bushi sünangdang, 89 küm Sama Taki ta aser album ka nung, Tsüngrem Atangji O ta ken tetezü nung iba ken ya. Asen lenir Reverend C. Tiyong Kichu, Sakolongjar aser Amongla, par asemi aten ta ibaji nguteta liasü. Tanü iba ken kasa ni asenok den adentsü, aser ni asenok den ayongzüktsü, asenok ajaki sarasadema anga litsü asoshi mepishir. O bendangtsü Khrista arutsü, shitakba ochiba nung, tejak merep rangi pai o bendangtsü. Tulur tilar kecha mali, takar sensaker ta masü, saka temeshiba nung pai o bendangtsü. O kü metemsür tajungtem, O kü tsürabur tajungtem, O tila, O yala nungertem. Ya kü o ashir masü, saka Tsüngrem atangji, tataloktsü shinotem sangoktsür. Kümjenti süa ogo, tanela temjenti samar, iba meji na ya kechi inyaktsü. Apusua oti arung, o bendangba yakta arur, samatsü kümzüktsü na koba nung. O kü metemsür tajungtem, O kü tsürabur tajungtem, O tila, O yala nungertem. Ya kü o ashir masü, saka Tsüngrem atangji, tataloktsü shinotem sangoktsür. Alima rong sentem pojen, tiri züngtsü renemer, ne arishi anogo ajak südaktsür. Saka o bendangba nungji, item rong sentem jagi, ne tanelaji alangzüktsü makoktsü. O kü metemsür tajungtem, O kü tsürabur tajungtem, O tila, O yala nungertem. Ya kü o ashir masü, saka Tsüngrem atangji, tataloktsü shinotem sangoktsür. O kü metemsür tajungtem, O kü tsürabur tajungtem, O tila, O yala nungertem. Ya kü o ashir masü, saka Tsüngrem atangji, tataloktsü shinotem sangoktsür. Tsüngremi maneni moajang. Tenor manen kanga dang junger, Tsüngremi moajang. Sentong number 7 dang jagi asenoki arudi, Tsüngrem O, Reverend Doctor N. Sütir, pa ajanga asenok dangi tanela chiyongtsü bener arutsü mapang agütsür. Temeim amangba purtem ajak dangi, ni aser ozü kibongi Yisu Khrista temeim salem bener arur. Aser Tsüngremi asenok ajak moajang ta sarasadema nokdaker. Ano kanga dang pelaba kaji tanü iba maongka asen sarnüker tenor Wati Kijo, pai kü nem agütsü nung, ibai asoshia kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng asanger. Idak kiato nung, joko Jungliudua reptaka dang jembir. Aser o jembi aodangji, tembanga jembitettsü asü masü, aji yamaji mataloktsü atema nenoki sarasadem nung yaritsü asoshi mepishir. Mapang aben, atangji külemi dang alir, saka aki mapangba tudoktsür asünungji, menungra, tsüra, bilemba, aji iba temeshi kidang, kü osa nokdaker Tsüngrem o jembitsü asü masü ta iba tasüngdangba lia arogo, aji temalena ken anaben ka jembiogo, aser tanü iba ya nung asangsang nung moatsü nung kanga dang pelashishia nokdaker. Ni tanü jembitsüba onükji Philippi tapu 3, tukong 7 nungi 11 tashi nungjagi agiteter jembitsü, aser ni amanger iba ya tanü atema Tsüngremi asenok ajak nem agütsüba laishiba obaji ibai lir. Philippi tapu 3, tukong 7 nungi 11. Aji saka koba ni asoshi tajangzük liasü, itemi Khrista atema tesama ta ni züngshiogo. Aser ano kü Kibuba Khrista Yisu temtepba tajungtiba asoshi ajak tesama ta ni atangji züngshir. Aser ni Khrista ajangzüktsü asoshi, aser kü meyong temeshiba koba ozüng nungi lir aji masü, saka temeshiba koba Khrista dak amangba ajanga, aser Tsüngrem nungi tamang agi arur iba temeshiba lia ni pa dak angutsü asoshi, pa atema ni ajak indokba aremzük, aser itemi rija dang ta züngshir. Ni anarong tena tasü nungi shia aruba tongtettsü asoshi, aser pa shia aruba ain metettsü, aser pa tasüba den putepa, pa temeim tao tushi aremzükba nung temetemba metettsü ni yongyar. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o jagi asenok ajak moajang. Sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, onok ne o dangi meyipdi, onok shisatsü, onok mulungjang, onok tenük telen ajunga nai meshiteta nai agiang, aser iba oba ya onok ajak atema temoatsü ka asütsü nai moajang ni temepir, ne mulungsang. Amen. Asenok ajaki metet, iba alima ya asenok ajak atema kanga dang tenükshitsü ka, jangratemtsü ka, saka iba ya teki atema masü. Aser idaki asenok jangratema lir ama lir, saka aiben shisabulu khuret timtem arua, iba jagi asenok jangraba asenok yongyaba akinübaji aiben khuret jagi nembangtsür külen, kodem asüba tia jenjang nung asenok aliba asenok ajaki meteta lir. Aser tanü alima tia jenjangji reprangdangra bangla, tajungba leni aor ama süli, ano jenjang ta kübokbai luli ta asüba iba tia nung, iba lima nung ya asenok economic recession nung alir ta asübaji asenok ajaki meteta lir. Anungji kodang reprangdangdir takar aser temeteter timba kümber ama saka itemji ishiba aser itemji makaya kümba tia jenjang nung asenok lia arudagi. America nungeri asenok aji metetba ama kanga dang takar kin lir. Saka parnoki survey ka aoba nung, parnok bushitepbaji, America limaji kechi ta sürangla economy nung telungi aluba mapang ka lir ta asü. Aser kodang America ama iba ama tia jenjangji jagi ludir, asenok asoshi aji kanga dang tekümdangtsü. Kechiaser parnok dang nungi asenok kanga agi ishiba, tajemba, aser ano mokokmi nunga achiuda tekübokba nung jajaba aliba tia tensa maong lir. Aser iba jagi sayur, alima ya kong ya aor aji asenoki memetetba, mejangjaba ibaji idaki asenoki angur. Küm ishika süyogo, taoba küm 2031 tejaklenji reprangdangra bangla, America nunger parnok bank 133. Iba banking system baji samadok, raksadok, aser makayaküm, aser aji ano reprang nung, ano 400 tema iba tia iba jenjang nungji shisa puluba mapang ka. Kechiaser iba tia iba jenjangba amaji arua, ano banking system nungji effect süra bangla, aji tarutsü koda asütsü. Aji asenok ajak atema jungjunga shisadangtsüba, bilemdangtsüba, tashi temetetertemi survey work külen, analysis akir külen itemji ngutepba ibaji noksaji agütsür. Anungji economic recession ba ya kanga dang mejung ya kümer. Atangji ishika, meimchir rongnungji ishikabo jangratema kecha shisa pulu mali alitsü akok, saka majority tanü koda asütsü ta asüba tia jenjang nung lir. Aser alimaji yamai dang ora bangla tamajungba, tamajungba, tamajung dang aoba asenoki angutsü. Iba ya alima shi temang atema indang jembir. Saka ano asenoki kodang tanela nung shisadangdir, tanela jenjangbaji kecha tajungbabo masü. Kechiaser asenok ajak külemi makamaitba tia jagi menepa arur külen, iba nungji asenok aliba, asenok ajaki meteta lir. Anungji tanü asenoki angatettsüba kaji, tanü lima ya asenok ya kechi ta süra bangla, mezüngbuba nung asenok ajak tai lenmang nung nemzür ta asüba iba jagi sayur. Aser aji dang masü, saka tanela nung shirangba, spiritual sickness, iba ya tali timba, timba akümer ta asübaji asenoki iba nung yagi angateter. Aser tasembuba nung tanü alima nung alirtem ya action tapu tapu jembia inyaka alitsü akok, saka asenok ajakji shi nungdang, shi jangraba madang takümbaji lidaki ta asübaji asenoki item noksa ajangaji angateter. ya pongwang ka jembirba masü, saka tashi temetetertemi pushiteter külen. Alima tia, alima jenjangbaji iba tashi odar ta asüba. Aser tanü reprangdanger bangla asenok tamangertem ya, asenok tamangba exercise asüba ya, kechi ta sürangla iba ya, yimya asüba agi asüba timba ka lir, tuluba ka lir. Aser iba jagi alima tensaji majung ta asüba tangatetba agütsür. Tanü idaki Duncan Fellowship nung aliba Aor Christiantem ajak sentepi aru nungbo, mesüngla 70, 80% danga aru nungbo, iba telaki ya sünga arura litsüba. Saka alima shiazü jangraba nung mapang indokdangji, asenoki külemtsü atema, sentep senji aotsü atema, ibaji züba züba dang toktsür külen, alima shiazü jangraba kechi lir, iba jagi anidaktsür ta asüba ibaji tangatetba agütsür. Anungji iba nung yagi asenoki angatetbaji tanü alima ya tai lenmang ka nung. Na, tai lenmang ka nung, moving in a wrong direction. Iba lenmang nungji odar. Tanüba nung, tanela nung asenok shirang alir. Spiritual sickness. Iba nungji tanü asenok ya lir ta asüba angur. Aser tasembuba nung kechi lir ta süngla asenok ya, tang ya, shi azü jangraba nung, iba nungji jangratema alir. Aser kodang yamaji lidir, idangji dang asenok jangratemer, tsüratemer, aser iba jagi dang asenok teti alitsü ama asenok takümji anidaktsür. Anungji asangsa nung kechi Laishiba nung ashiba ama tatem anogo nung tetsübutsü mapang arutsü ta asüba do ataloka aor ta asüba külen noksa nungji ibaji sayur. Anungji iba ama tia tensaka arudangji sürabangla asenoka koba tia koba jenjang nung nokdaka lir. Ibaji bilemdangtsüba, shisadangtsüba, mapangji tang baya ta asübaji asenok nem tangatetba agütsür. Asenok ajak jungjunga Tsüngremi mulungba nung, Tsüngremi akinaba nung aotsübaji kanga dang tongtibang lir. Külenbo, limapur amai dang sünütsüsa, linütsü lia lir külen tatem anogoji arurabangla aji kanga dang tajungba. Kechiaser tang ya ni Christian ka ama, mesüngla Tsüngrem tenzüker ka ama lia sayur, saka kü telongjibo ano alima temenen mojingi akinütsüsa iba ama tia, iba jenjang nungji shi azü jangraba nung liaoba mapang ka. Anungji asenok tang mapangba ya jungjunga züngzünga bilemdanger külen, Laishibai kechi ashir, alima yimya jagi kechi sayur, itemji metemdanga bilemdanger külen, asenok akangshia renemshitsübaji tang mapangba ya ta asübaji, Laishiba ajangaji asenok nem iba tangatetbaji agütsür. Anungji na aser ni kongi aor asenoki shisadangdi. Tatem anogo nung tetsübutsü mapang arutsü ta Laishiba shiba ama, iba tetsübutsüji arua asenok meneprabangla koda asütsü. Aser alima noksa jagibo ibaji arutsü, tang arutsü amai noksa jagi asenok dang ibaji sayuba idaki Laishiba ajangaji angateter. Anungji asenok ajak tanela nung asüngsashir, akangshir külen, asenok tejakleni aotsübaji, Tsüngremi mulungba nung, pai yakinaba nung, lia nokdaktsübaji, tang pa ya asenok ajema renemshitsü mapang tajung. Kechiaser asüngjibo menura tokora litsübo. Asüng ta asübaji marudang, iba jagi asenok memenepdang, tangba ya asenok tanela jenjang renemtsübaji kanga dang tongtibang ta asenok ajaki metettsübaji, Laishiba ajanga tayongzükba agütsübaji ibaji lir. Anungji temeimbatem, asenok tanela nung saksalema, tanela nung asenok tejakleni aotsübaji kanga dang tongtibang ta asenoki meteter. Abijemtsü sen tapu 21 tukong 16 nungji reprangdangra bangla, idakji yamai shia lir. Abijemtsü sen 21 tukong 16. Tangatetba lenmang nungi shibai nemzüa pilar, pa tasüba rogo rongnung amungtsü. Tangatetba nisungi, na? Tamashiba lenmang nung shiba jajadir, kechi asütsü, pa paji tasüba rogo nung nemzür ta shia lir. Tanüba ya, Tsüngremi scale nung asenok ajak ya nisung sia ya asadangra bangla, na chichiba lenmang nung asü, mesüra tasüba lenmang nungji lir. Ibaji pushitettsübaji, ibaji jangja metettsübaji, asenok ajak atema ibaji teinyaktsü lir. Anungji temeim adianutem, asenok ajak Khristai mulungba nung, Khristai akinüba nung nokdaktsüsa, asenok alitsübaji, asenok ajak akangshia renemshitsüba mapangbaji asüng temasü tanüba ya, asenok ajak idak atema ibaji lir. Na ya aser ni kodang renemdir, iba jagi kechi asütsü, asen ki shikinar, asen ki tangkinger. Mesüra asen yimer, asen arogo nunger ajak, tanem tanemi Khrista metetba dangi anira arur külen, iba nungji jajatsübaji kanga dang tongtibang. Aser Tsüngremi asenok nisung shia dang nungi, nisung, tangarsang, akangbaji, akinübaji, ibaji lir. Ni tela aika agütsütsü akok. Saka iba kisüng jagibo Tsüngrem tsüra matemer. Anungji kechi asütsü, asenoki Tsüngrem tsüra temdakja, pai mulungba nung, pai akinüba nung, arogo aser yimten, aser alima ya yanglushir külen tejakleni aotsübaji tang pa ya iba mapangbaji lir. Aser Tsüngremi ibaji inyaktsü asoshi na aser ni iba ya Khristan ka asütsü shimtet. Anungji Khristan ka ama asenok liba liru nung, jembi shina nung, inyak sangshi nung, asenoki Tsüngremi akinüba amaji inyaktsübaji tang pa ya ta asüba idaki asenoki angateter. Kechiaser tanela nung lula aoba mapang kaji tang mapangba ya lir ta idaki asenok nem tangatetba agütsür. Temeimbatem, na koba mesüra na kong nokdaka lir, koba lenmang nung jajadar, ibaji jungjunga asenok ajaki bilemdanger külen, Tsüngremi mulungba ama, Tsüngremi akinüba ama, asenok alitsü jajatsübaji, Tsüngremi ibaji kü dak nungi, ne dak nungi akanger. Anungji asenok nisung shia pei taküm ya pushidanger külen, na kong lir, ni kong lir ibaji puteter külen, iba tajungba lenmang jagi asenok ajak shilangtsübaji tang pa ya mapangbaji lir ta idaki tangatetba agütsür. Tsüngremi ya tashi asenok anir arur külen, tia balala nung, jenjang balala nung, timba ka tajungba nung, aji anir aruba asenok ajaki meteta lir. Iba jagi dang tatem makümtsü. Iba jenjang, iba tiabaji, kenü tanga kati melendang, na koma asütsü? Na koba rongnung atentsü. Asenok ajaki jungjunga tanela jenjangbaji, shisadanger külen, bilemdanger külen, jembi shinü nung, inyaksangshi nung, oli ora ajak nungji, Tsüngremi lanlia kilir tajung ta shitettsüsa, asenok nokdaktsübaji, tanü Laishiba jagi asenok dak akanger. Tsüngremi mulungba, Tsüngremi akinübaji, ibaji lir. Anungji temeimbatem, kima alirji kechi sener sang, saka tang asenok kilong nung alirtem ya. Asenok renemshir külen, yanglushir külen, tejakleni tongpangji kokyonga ora bangla, iba jagi Tsüngremi ne dang lanlia kilir tajung ta ajatsü, aser na ishika madak temulung lema liasü, saka tang na aika madak kibur kümdaktsüdi ta asüba temoatsüji asenoki angashitsü. Asenoki amangba ya, aser ni Khristan ta asüba ya, tanga masü, saka Tsüngremi iba o tajungbaji ashitsü, aser ibaji shir külen iba nungji jajatsü, alitsü, inyaktsü, iba atemaji Tsüngremi ajaba lir. Anungji Tsüngremer nükjidong, Tsüngremer teyongyaba takinübaji tonga, asenok tejakleni aotsübaji kanga dang tongtibang ta asenoki angateti. Asenok tanela nung shia arutsü atema asenok teinyaktsüji kechi asütsü? Tenüngsang Ken 51 tukong 10 nungji reprangdangra mela. Idakji asenok temulungjang ya shisa tanga, temulungjang ya Tsüngremi mulungba nung, Tsüngremi akinüba nung lia aotsüba, bushia inyaktsüba, ibaji asü, mesüngla asenok senütsüsa alitsüba, iba nungji aotsü. Küm ka nung ita 12 asenok ajaki metet. Iba küm ka nung ita 12 rongnungji sürabangla, item ajungaji züngdanga aru nung nai Tsüngremi pelatsüsa talangba timba inyak asü, mesüra Tsüngrem mepelatsü jashitsüsa timba talangba jembia inyak aru. Aser iba ya asenoki asenok sasa pushiteter külen, asenok tejakleni aotsübaji, Tsüngremi mulungba nung alitsübaji, kanga dang tongtibang ta iba nungi asenok nem tangatetba agütsür. Tanela nung tang amai dang lira bangla, tanela nung tasü. Aser ibaji asenoki alima nung ya timba noklang shilem nung tir tukurbo mesüra tali alima shisatsü nung aliba jagi Tsüngrem mepelatsüsa asüdang, asenok dangi lendong tuluba tia tamajungba arutsübaji ana nung dang lir. Anungji asenok tangba ya saksalemtsü mapang tonga arogo. Aser iba amaji saksalema liatsü atema sürabangla kechi inyaktsü? Laishiba nungji tesayuba aika dang agüja lir. Asenok ajaki ibaji metet. Saka ni point ana bener aruner. Aser ibaji kechi, Mezüngbuba nung Tenüngsang Ken 51:10 nungji reprangdangra bangla, asenok ajak temulungjang ya raksa, amsa, Tsüngrem dangi shilangtsüba mapang ta asüba idakji asenoki shia lir. Tsüngremi tajung ka inyakbaji ni makai lidang, raksa lidang, maka asüdang, Tsüngremi tia tajungba, jenjang tajungba, temoatsü timba tuluba agütsütsü atema, pai iba atema remedy koda asünung ajungtsü ta asüba ibaji sayua lir. Aser ibaji Tsüngremi asenok ajak kanga dang meimba agi iba tia nung, iba jenjang nung alitsü atema tesayuba agüja lir. Anungji asenoki Tenüngsang Ken 31 tukong 10ji pei kidang or külen ibaji zünger. Iba oba ya asenok ajak atema shitak sürangla, aser iba lenmang nungji asenok mali lira bangla, iba dang jagi meyiptsübaji asenok tangba ya mapang jagi ibaji asenok dang sayur. Aser tanabuba nung Kolosia 3 tukong 10 nungji reprangdangra bangla, Kolosia 3 tukong 10 nung iba jagi kechi ashir sürangla, ano koshia Khristabaji asenok sübutsü kümer külen, asenok kongi odir wang, yimten yimli dang jembidang, mesüra business indang inyak dang jembidang, mesüra koba nung südir sang idakji asenok alima yimya jagi masü, saka Laishibai sayuba amaji asenok takümbaji jembia lia aotsübaji, iba takangbaji Kolosia 3:10 jagi asenok dang sayur. Aser yamaji oda süra bangla asenok tarutsü mapang atema kecha shisabulutsü mali. Tsüngremi asenok par kidangi jarodang na tepela daki yang ta asenok anioktsütsübaji ibaji Tsüngremi inyaktsü. Anungji mapang kati asenok menepa aruba mapang ka nung asenok saksalema alitsübaji kanga dang tongtibang. Aser asenok tsüngnepshiaji kong ajepoker, ibaji meteter külen, ibaji tasüba lenmang nungji asü, mesüra taküm daki aniba lenmang nungji ar, ibaji jungjunga meteta yur külen, kechi asütsü iba tangatetbaji asenoki yudi. Idaki Hosea tapu 14, tukong 6 nungji reprangdangra bangla, asenok kecha shiaba ya, takümba ya, kong koda lir ibaji bushidanger külen, kechi asütsü asenok Khrista dangi anasaba nungji lia aotsü asoshi asenok tajaba ka lir. Aser ibaji personal. Saka ano personal kisüng jagi teperi masü. Arogo nunger ta asüdangji lokti. Sürangla ano Aor loktiji akongba asütsü. Aor lokti yanglushitsü atemaji tanabuba Puti Puyang 7:14 nungji. Tanabuba Puti Puyang 7:14 nungji loktiba ya sürabangla koda asütsü. Ka dang ajungba jagi meperir. Anungji ajungaji junga yanglutsüsa Tsüngremi taochi agüja lir, aser ibaji kecha aser lokti. Anungji Tsüngremi akinübaji kechajia jungjunga yanglutsüla, aser iba dangji lokti. Ajia Tsüngremi mulungba, Tsüngremi akinüba amaji alitsüla. Aser aji oda sürabangla, iba tela kidang yagi asen fellowship nunger danga mesemi arua, Tsüngrem sentsüwangshidakja pa külemtsüba temoatsüji asenoki angutsü. Anungji ni tayongzükba ka agütsünübaji sürabangla, idaki Duncan Fellowship Hall asenoki koba shimtsü. Tsüngrem shimtsü asü, mesüra alima shimtsü. Aser iba jagi dang asen arogo tia, asen kecha takümbaji sayutsü. Anungji asenok ajak longjemer külen, asenoki Khristai mulungba nung apusoti ta, asenok ajak temulungtepa tajung kar külen, Tsüngremi lanlia kilir tajung ta ashiba rongnungji, asenok ajak tensemtsüsa, asenok tamang jenjangba ya, pai akinüba ama, pai mulungba ama nung, asenok ajak renemshia yangludi ni ta, iba tayongzükba oa agütsür, Tsüngremi pa o ajanga asenok ajak moajang. Amen. Tsüngrem o tulu tang asenok tamang jenjang aser tanela jenjang kong lir, aser asenoki tang Tsüngrem shimtsü asüng, alima shimtsü ta koba teratetba Tsüngrem o tulu agütsüogo. Tsüngrem lar taküm aser kibong ano par wadang asoshi tali temaleni ajungketa amshia, taküm anema aliba arishi temoatsü agüjang ni ta asenok telok ajaki sarasademtsüdi. Asenoki tekülem tembanga teloki ken ka tentsü, aser telok sengjema mener tadang, tatembang sarasadem telok ta lir, anungji ni sarasadem onük asem tashi shir külen, külemi sarasadema tekülem tembangtsü. Anungji ken züngdangba 382. 382, music director ya anir, asenok ajak külemi noktaker tendi. Ajak amentsü. Teti akümtsüba aliba asen sanüker Pa kübok nung aliba amangba purtem, pa temoatsü ma nung, tekülem tembanga, temoatsü ma nung, takok ma nung ania aruba atema, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü mezüngbuba onük nung, tanabuba nung, tanü ta nung ya nung telongsoba taruba Sunday ji amangba pur ajak arua Tsüngrem külemtsü taochi agüjang ta tanabuba nung sarasademtsü. Tasembuba nung, süngti kongro telok nungi tenzüker, tanep tekülem nung shilem agirtem, süngti kongro telok ya na temeimtsü ka. Nübuatsükba, ani pelemba, alirongsen aoba jiang masü, parnok kenen haru metentsü nungi, tekolak ya kümbo jirepra lua tokradi. Kechi style metentsü, kechi idea nung metentsü ta bilemdang, tekolak ya kümbo ali tonga jirepra lua tokradi. Anungji süngti kongro telokpur atema sarasademtsütsü, aser parnok nem tenüngsang agütsür. Tanep tekülem nung, tetushi aser tekülem nung, HSA puri kanga dang junga shilem agiogo, Tsüngremi parnoka moajang ta sarasademtsütsü, menden nungi tenzüker lai azünger kendenba nertem, taküm kibong ajak atema moajang ta asenoki sarasademtsütsü, tanep tekülem nung, pianist atemer, jala ajila kichu, la taküma ano tarutsü nung Tsüngremi moajang ta. Aser ano Tsüngrem nem tenüngsang balaka agütsünübaji, Ao lima nung, tang masü, tanga arogotem nungbo na, sanükertem, service tuangwang dang asüba jentibur tenüki nguogo, osanga angashiogo. Tsüngremi tabasa temeimba ode, nibo kidang mener shisadangdang, Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Ni Dimapur ya arur küm lir junga atodang, taba nung toklang tenzüker, sanükba mapa inyakba tialong nung asüba shinga mali. Soti ngur aser dang ashi shinga mali. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tsüngremi toklang tenzüker takümtem, sanüker par ter fellowship ter nung, parnok taküm arishi anogo talang ano moajang ta, taba kübok nung department balala nung tenzükla tenzüker taküm kibong ajak anema aliba arishi moajang ta, item onüktem ajakji amshia, külemi tenüngsang agüja sarasademer tembangdi, amen ashitsü asoshi, tanü o jembir Reverend Dr. N. Tsüdir dang asüngdanga atar. Külemi sarasademdi. Hallelujah, tianglur Tsüngrem. Oba ne tenüng kanga dang sanger. Oba ne dang pelara. Tajung kecha meliaka onoki taoba Sunday sarasademer senshiba. Tanüba nai amangba pur jentiba tekülem ngudaktsü nung, ne tenüng asanger, tekülem tetenzük nungi tatem tashi, ne taochi tashi aküm kobo, takokba ma nung lenaniba. Hallelujah. Oba ne tenüng asanger, ne lari na koba jenjang nung tanela jenjang lir, aser tamang jenjang kong lir. Alima shimtsü aser Tsüngrem shimtsü ne shim ashiba onok ajungtaker. Onok ajak amangba pur na kümalitsü Oba nai peria. Taruba Sunday tanü dang nungi timba rua külemtsü Oba nai moajang. Taba nung toklang tenzüker. Kibuba Tsüngrem, ne taochi tulu nung nai iba sentep takok ngua, Kibuba tanela nung temoatsü ngua temdaktsü nung onoki ne nem dang tenüngsang tetushi tulu agütsür, iba arogo nung nütsüng nübur koika lir, Kibuba nai tanela nung onok ajak ajungketer külen, ne o nung amendaker kuli ser taküm ka ka asütsü, Kibuba nai yaria moajang, aser iba arogo nung Kibuba tanela süngjang tajung jenti adangtsüsa, onoki merangtsü aser iba nungji nai moajangma. Ne o tulu onoki angashi nung ne tenüngsanga, onok sensia lidi, sensia lidang, Tebu Tsüngrem temeim, Techir Khrista taochi, aser Tanela Temeshi tatemba onok amangba pur ajak den, tang aser teti tenüng temepir ne mulungsang. Amen.